beag an tí nó mar bhfuil tú céadfáin géad gheart, is féidir rá nach bhfuil tú ar fónamh. Anam bríthirthe é sin ó hagans ón mríthir fóin, F-O-F-I-N. Agus is cílíonn sé sin rud cosú le nó feil mar sin. Is féidir rá má ónann sé duit, nó má eileann sé duit, nó má éireann sé duit. Tugann an focal sin fóin an adíocht fónteach dún freisin, sé sin rud fónteach rud tá úsáide háisiú. Agus is féidir an adíocht sin úsáid mar animal go freisin le chuirsí síana ar dhuine. Duine tá cabhrach agus tá sásta takeíoch.